Khangno le ki-itna cih hi ei tua i gen sawm pen. Tua i nuntakna thupukna, decision maw, thukhensatna i bawl ding nam thum om in ah, khatna ah Jesu Gumpa Topa i san ding kisam a, a nihna ah i sep ding, i nuntak sunga bang sem ding ka hiam cih pen kician taka i theih kisam in ah, a thumna ah zi le pasal ding, koppih ding cih pah e, dam sunga koppih ding, ka zi ding, ka pasal ding, tua ah thukhensatna i bawl kisam. Tua thu thum, thukhensatna thum bawl kul hi ci ei ve khangnote nuntakna zong. Khangnote nong dot theih zel pen, itna a man le itna man lo. Mangpau ah true love i cih pen itna man hi in ah, itna man lo pen infatuation kici ei. False love sang infatuation kici in ah, it bel kisa, a hiang a taktak hi lo cih om ei. Tua hanga itna man lo pen khatna, it develop rapidly ci ei. Ong khang henhan in ah, a khan henhan mah banga kiam henhan cih om ei ve. Khawmpi khawng kimu in ah, kimuh sunga ngai mahmah bang, a hiang khawmpi ci in phawk nawn vet lo. Tua pen itna man lo hi. A nihna, based on certain limited characteristic maw. Ama nuntakna tel lopi a, bangci mi hiam cih zong tel cian lopi a, tua tomcik tomcik muhna pana it cih bang. A gentehna in nitaka a kizepna beka hoihsa in it. Zing cianga a puansilh pen hong khek cianga it lo. Maw, tua bang dan deuh, infatuation i cih pen tua bang ei ve. A thumna, based on emotional. Itna taktak pen kho ei ve, stable. A hiang hih lai-ah pen a it cianga it henhan in ah, a hianga tomcik sung bek tua, tomcik sung bek a ding itna hi. Amah bek kingaihsun. Kei nong it hia cici. Ken nang kong it hi cih sanga, kei nong it hiam. Ama met nang lam, ama hoih nang lam, ama advantage maw. Ama met nading bek, self center. Itna taktak pen other center ei ve. A hianga hih false love pen, infatuation pen, amah le amah bek, ama lam kia, ama met nading bek. Multi-personal, person center. Nang hua nu a kilem le, hua nu a kilem kei le, a nihna zong khat om lai, a thumna zong khat om lai, maw, ci, tuate, tua bang pen itna taktak hi lo. Pawlkhat bangin ah, a khutme a kuai thei. Nungak hoih a sak le a ngaih dinga a sim uh ciang maw. Gentehna in Chicago pai khat ngai, Florida pai khat ngai. A paina teng a ngaih bang nei kawikawi cihte pen maw. Itna man hi lo. Ahi ve. Tua mah bangin ah, changes rapidly. Kikhek pahpah. Amau tua banga kikhek pahpah ciangin it le it lo kikal kikhek pahpah hi ci. A pualam bek, a kizepna khawng, a mel a puam bek, tua lam bekbek etna. Tua ciangin ah insecure, insecurities. Mi bangin a hel cianga, a nuai-a tawh genkhawm leng. Tu laitaka i nget kei leh kingah nawn lo ding hi ci a lau cih bang maw. Insecure ahi ve. En tuate na nget ma in en ngen man, i nget man kei leh ei pen a lawhsam ding hi hang cih khawng tua dan ngaihsutna pen itna taktak hi zo lo hi ci. Tua mah banga haza ei ve. Pasal dang bang a hawh cianga na heh cih bang om thei. Maw. Ahih kei leh numei dang tawh a kikholh khak le bang, a lawm ngaih nu pen in zong nuaksan cih bang maw. Zani taka na hawh na nu a nuam hia khawng ci. Nuam kei bang hang maw cih leh nuamsa mah uh teh. khawng ci lai. Tuate itna man lo ei ve. Itna man pen in ah, na hawh lecin zong, ken ka lungsim bang kong piak ahih manin ah, bang a kei lam panin ah nang bek mah hong it ding hing ci a patau lo hi ci. Itna man pen, itna taktak pen damdam a khangto hi ci ei ve. Student ten hong dot theih pen, is it falling in love okay? Hong ci thei ei ve ua. Ken bel, it should be growing in love ci kei ve ka dawnna maw. Falling in love hi lo ding in ah, growing in love hi ding hi ci kei ve. Tua mah bangin ah, itna pen khangto to, tuate itna man hi ci ei ve. Itna pen whole person, amah a puan kizep bek hi nawn lo. A nasep puan tawh mu leng zong it veve. Maw, a sam hiat loh lai-in mu leng zong it veve. Tanakha a kinuh loh lai-in mu leng zong hoihsa veve cih dan ahi ve. Tua whole person, tua kingai. Tua hangin it veve hi. Other center maw. Amah itna taktak pen in tua a khatnu pen mah it ngiat, a khatnu mah it pen a nei. A dang tawh kopkhawm lo. Khat bek mah Topa in amah kei tawh kisai, amah hong piak ahih leh ci a, ama tung bek mah itna koih. A itna pen amah a mel le puam bek a it hi loin a character maw. Amah hihna pen, amah hihna bangbang a it cih pen itna man hi. Mi khat tung bekah kipiakna lungsim taktak tawh, midang tawh saikak lo a, mi khat tung bek mah a lungtu hi ci ei ve tua itna taktak pen ah. Tua hanga mi tua a ki-itpih pen tawh zong, relationship cih ciang khat le khat kikal a kizopna pen tua kiptakin ah kizopna nei. Tua ciangin ah secure, lungkham se lo, lunghimawh lo ei ve. Tua ki-itna taktak a om leh. Na hel ve ua, a yangin ah Pasian in pha a sak leh kei tawh kiteng ding hi lel hi ven, ci hithiat thei e. Tua lo a pawlkhat pen a hel mi bangin ah a hel ciang banga amah na heh mahmah cih bang om thei e. Tuate pen itna man hi lo a. Itna man taktak a hong om tak ciangin ah, kip mahmah, lungkham se lo ei ve. Tua mah bangin ah muang lel, ken hong muang ka hi. Muan ngam dingin kei zong na om ding ka hi in. Nang zong muan ngam dingin, muanhuai in na om in ci ngam e. Tuate pen itna taktak hi ci e. Itna taktak lo ahih ciangin ah, muang ngam lo, itna taktak lo ahih cianga bang hong om hiam cih leh, na pumpi hong pia in cih khawng hi pahpah ei ve, itna taktak lo pen ah. A hang bel advance booking khawng deih e. Cihnopna kizopna khawng deih e maw. Nu le pa kikal khawng a kizopna kong ngah kei khak le zong hong luppih man peuh leng khawng a cih le bel itna hi ngei lo ei ve. Tua hanga muanhuai hi ci. Itna taktakin tua banga Pasian deihna ahih leh hong piang dinga, Pasian deihna ahih kei leh zong nang pen Pasian in a hoih pen hong pia ding ahi cih. Tua patau lo ci ni maw. Tua hold on loin, Pasian in a hoih pen mah hong pia ding ahi cih lungnop hithiat a tawldam thei.